Abeebembezi okutandikaho ehururu egi ni bwanyima y'eby'obuhangwa okweyongyera kushiishwa kandi obwahati emwe aha migyera eriyo neyoma kandi amaizi gabuzire omu disiturikiti egi. Niiza kuzitira kuruga aha kwambuka kuteera eseeri, so otaakira ogaruza okwo endi. Ningira ngu yaatiina kubagambira, nyowe nimbagambira ahabw'okuba nimba nimbibugana omu rukiiko. Obunyaatsi obu bukure n'ebifunjo ebi turaaze kutamu bikure. Nituza kutamu n'emiti etari ya karutuusi. Nyamuhiizi rikaba riri eiteme ry'amaani kiri ekisharara ky'amaani kwonka haija abamiishanari baakitema baatamu abahingi baahinga kwonka abahingi ku baabaire barimu ab'ente baija babashangamu nabo bababingamu kwonka hati ninsiima gavumenti egi eya purezidenti Museveni etuhaire obugabe kureba ngu twagaruraho ekisharara kyaitu eki. Ku baasiisire eiteme eri amaizi gaakyendeera gaaba makye munonga. Ebyo bikakorwa ira bwanyima disiturikiti ku yaizire ku yaafuna enkurakurana National Water yaaronda source haihi n'amaizi ago kwonka gaaguma gari makye munonga. Orikukurira eby'obuhangwa omu disiturikiti ya Mitooma arabwire ba nyantagambwaho. Ekintu eki Purezidenti arikuba atairemu amaani maingi, abantu kandi nkaitwe abakuratsi be nituteekwa kureebeka ngu twakuratira kandi eki arikugamba. Oratunga okuhayirwa kuku musheemu mwekundiire bwa RDC okuhayirwa threatening omu bantu abaherereire ekyanga eki nituteekwa kureeba ngu twakurwanaho. Omu Uganda bakazibira ebisarara bibe eby'abantu boona nitukyeta public good mbwenu ekisarara nikishushana n'oruguudo, ekisharara nikishushana eirwariro, ekisharara nikishushana poliisi. Omu bindi ebisiisirwe harimu eiteme rya Nyamuhiizi kandi eri ritwire riri obukomooko bw'amaizi ahabw'emyanya mingi omu disiturikiti ya Mitooma. Gashakwa Ben Muhoozi.